África salvaje, el latido de un continente indómito. África, madre de todas las vidas. Un continente donde el tiempo no avanza, sino ruge. Donde cada amanecer es una promesa y una batalla. Aquí, entre desiertos abrasadores y selvas impenetrables, se gesta la sinfonía más antigua del planeta, la danza eterna entre la vida y la muerte. Este no es solo un lugar. Es un corazón latiendo con fuerza desde hace millones de años. Es cuna de civilizaciones, de ancestros, de mitos grabados en la roca y de leyendas que respiran con el polvo del Sáhara. Pero más allá del hombre, África sigue siendo salvaje. Aquí, la supervivencia es arte y ritual. La leona se mueve con la precisión de un fantasma. Su presa, un ñu joven y nervioso, ignora que el destino lo observa desde la hierba. La velocidad, la fuerza, la paciencia, cada cacería es un equilibrio. Y cada vida tomada, alimenta otra. No hay crueldad aquí. Solo ley natural. En el horizonte, la jirafa se eleva como un faro sereno. Sus pasos, aunque suaves, marcan el ritmo de la llanura. Cada criatura en África tiene un propósito. Cada silueta contra el sol es una página escrita por la evolución. Y cada especie, desde el insecto más humilde hasta el elefante más majestuoso, es un verso de esta épica viva. Pero no toda África es dorada y abierta. En las profundidades del Congo reina el verde. Donde los gorilas de montaña, silenciosos y poderosos, recuerdan al mundo su parentesco con nosotros. Y donde los ecos de los chimpancés son himnos de una inteligencia antigua, aún no comprendida. África no pide permiso. Grita, truena, sangra y florece. No necesita al hombre para contar su historia. Pero hoy, la contaremos nosotros. Este es un viaje a lo indómito. A lo esencial. A un mundo donde la belleza es feroz. Y la ferocidad es bella. Esto es África salvaje. Sahara, donde el silencio grita. El Sahara, una inmensidad sin fin,
donde el tiempo parece haberse detenido bajo el dominio del sol. Aquí, la arena no solo cubre la tierra, sino también las huellas de imperios, de rutas milenarias, de caravanas que alguna vez surcaron este mar seco llevando oro, sal y sueños. Este es el lugar donde la nada cobra presencia, donde el silencio no es ausencia de sonido, sino la voz profunda de una tierra que ha sobrevivido sin necesitar a nadie. La vastedad de este desierto no intimida, humilla. Porque en cada grano de arena hay una historia de resistencia, una vida que se negó a desaparecer. Bajo las estrellas, cuando la temperatura cae como un velo helado, surgen los verdaderos habitantes del desierto. El zorro Fennec, de orejas desproporcionadas y mirada ancestral, se desliza entre las sombras buscando insectos, raíces, cualquier vestigio de sustento. No se queja de la sed ni de la soledad. Su cuerpo ha aprendido a sobrevivir con migajas de humedad y a dormir mientras el infierno ruge bajo el mediodía. En su pequeño ser vibra la sabiduría de generaciones que han danzado entre la vida y la muerte, sin perder jamás el equilibrio. Y no todo lo que se arrastra aquí es temido, aunque debería ser respetado. La víbora cornuda del Sahara no caza con velocidad, sino con paciencia. Se entierra bajo la arena, dejando apenas visibles sus ojos y ese par de protuberancias que le dan nombre. Espera y espera. Hasta que el calor agrieta la calma y un pequeño roedor tropieza en su destino. La mordida es breve. Letal. Pero no es crueldad, es necesidad. En el desierto, no hay espacio para errores ni para compasión. Todo se rige por una ley más antigua que el lenguaje: sobrevivir o desaparecer. En otro extremo de esta ecuación implacable, el dromedario se alza como un monumento al estoicismo. Su silueta, recortada por el sol naciente, parece la de un barco deslizándose en un océano sin agua. No hay animal más adaptado, ni más noble. Su sangre resiste el calor, sus pasos desafían la distancia, y su memoria ancestral recuerda caminos invisibles que ningún mapa puede trazar. El camello no pertenece al Sahara. Es el Sahara. Y en sus ojos se esconde una tristeza serena, como si supiera que su reino está cambiando, que las rutas antiguas ya no llevan a oasis, sino al olvido. Incluso lo más pequeño aquí tiene grandeza. El escarabajo del desierto, diminuto titán de la supervivencia, trepa a lo alto de las dunas para capturar las escasas gotas del rocío matutino antes de que el sol las robe. Inclina su cuerpo, deja que la condensación fluya hasta su boca. Cada gota es una victoria. Cada amanecer, una nueva batalla. No hay belleza más pura que la de la lucha silenciosa por vivir, cuando todo a tu alrededor grita que no deberías existir. Y, sin embargo, no siempre fue así. En las entrañas del Sahara, en las paredes del Tassili, las rocas cuentan otra historia, de hipopótamos nadando, de hombres pescando, de vegetación que un día cubrió este lugar.
Las pinturas rupestres nos susurran que África no olvida, que sus paisajes son cicatrices que narran un pasado más verde, más fértil. El desierto fue jardín. Y la memoria de esa transformación vive aún en los ojos de las tribus nómadas, que caminan entre dunas como si siguieran buscando un paraíso que ya no existe, pero que alguna vez fue suyo. Cuando el viento se levanta, el Sahara ruge. Tormentas de arena se elevan como murallas vivas, devorando el cielo, borrando el sol. No hay poder humano que pueda enfrentarlas. En esos momentos, el desierto recuerda a todos quién manda. Es ciego, es sordo, es eterno. Y en su furia no hay malicia, solo pura naturaleza desatada. Después de todo, no hay paisaje más honesto que aquel que no disimula su brutalidad. Y en esa brutalidad, África encuentra su pureza más salvaje. Cuando la noche cae, el Sahara no duerme. Simplemente cambia de rostro. Bajo un cielo donde caben 1000 galaxias, el desierto respira. Y aunque su belleza puede parecer desoladora, también es sagrada. Porque aquí, donde la vida parece imposible, florece lo más poderoso del espíritu africano, la resistencia silenciosa. La certeza de que, incluso bajo el sol más cruel, hay formas de seguir latiendo. Okavango, milagro en la arena. En el corazón de un continente que arde, donde el polvo reina y los ríos mueren antes de llegar al mar, emerge un milagro, el delta del Okavango. Aquí, el agua no busca salida. Se rinde, se esparce. Y al hacerlo, convierte la aridez en abundancia, el polvo en jardín, la desesperanza en paraíso. Es un delta que no desemboca, que no fluye hacia la inmensidad del océano, sino que se pierde en las entrañas del Kalahari como un susurro bendito. El Okavango no obedece las reglas de la geografía. Su única ley es la de la vida que insiste, que se multiplica, que transforma lo improbable en cotidiano. Y es el elefante africano quien mejor comprende esta bendición líquida. Llega desde lejos, guiado por la memoria de los ancestros, por la sabiduría que se transmite a través de generaciones. Los matriarcados recorren cientos de kilómetros cada año en busca de este oasis escondido. Sus cuerpos gigantes pisan el barro con gratitud, se sumergen, beben, se bañan. En sus rugidos hay algo más que comunicación. Hay un canto de alivio. Porque el Okavango es su templo, su redención. Y cada manada que lo alcanza renueva el pacto entre el agua y la tierra, entre la paciencia y la recompensa. Pero donde hay abundancia, también hay conflicto.
Porque la vida, por bella que sea, siempre viene con un precio. Los leones, reyes en otras partes de África, aquí deben adaptarse a una realidad anfibia. Aprenden a nadar, a cazar entre juncos, a moverse con sigilo en un territorio donde no siempre son los depredadores más eficaces. Sus patas se hunden en el lodo, sus emboscadas fracasan, pero evolucionan. En este santuario, el más fuerte no siempre sobrevive. Sobrevive el que aprende, el que observa, el que no teme cambiar. En el Okavango, incluso el rey debe inclinar la cabeza ante las reglas del agua. Desde las alturas, el delta es una sinfonía de plumas. Más de 400 especies de aves lo han convertido en refugio, estación, hogar. Grullas coronadas, martines pescadores, ibis sagrados. Cada vuelo parece una pincelada sobre un lienzo viviente. Cada canto es una nota en la melodía del día. Aquí, el aire está lleno de alas y el silencio es apenas una pausa entre trinos. No es exagerado decir que el cielo también se inunda cuando el Okavango respira. Porque en este Edén acuático, la belleza no solo se ve, se escucha, se siente, se eleva. Pero bajo la superficie, la calma es solo una ilusión. El cocodrilo del Nilo, antiguo como el tiempo, acecha con paciencia milenaria. No necesita correr. No necesita cazar todos los días. Le basta esperar. Y cuando lo hace, el delta se convierte en escenario de una caza sin gritos, sin sangre aparente. Una embestida. Un giro. El silencio otra vez. El Okavango no lo juzga. Lo necesita. Porque incluso en el paraíso, hay que morir para que otros vivan. Así de honesta es la naturaleza aquí, no es cruel, es justa. Y en esa justicia, todo tiene su lugar, incluso el terror. La vida menor también se celebra en el agua. Los peces, a veces invisibles en otros ecosistemas, aquí son artífices del equilibrio. Alimentan aves, reptiles, felinos. Pero también danzan en cardúmenes brillantes, como si festejaran cada gota que los cobija. Entre ellos se esconde el pez tigre, con mandíbulas de acero y reflejos de luz. Cazador ágil. Testimonio de que incluso los pequeños en este ecosistema llevan grabada la ley del cazador y la presa. En el Okavango, todos tienen dientes o alas. Todos tienen un propósito. Y ninguno es trivial. Y entre la multitud de especies que encuentran aquí su refugio, están las más improbables. Las jirafas, diseñadas para alcanzar el cielo, aquí se ven obligadas a inclinarse con torpeza para beber. En esa postura humillante, vulnerable, se revela la esencia del delta, obliga a adaptarse, a rendirse ante el milagro del agua. Pero también recompensa. Porque beber en el Okavango es beber de la esperanza. Es recordar que incluso en los lugares más áridos de África, existe un pulmón que late sin prisa, pero sin pausa, y que alimenta a todo aquel que llegue con humildad y resistencia. Cuando el sol se oculta, el Okavango se transforma en espejo de fuego.
El cielo arde, pero no quema. Las sombras se alargan y la vida se repliega en una coreografía sagrada. No hay caos aquí. Solo una armonía que no entiende de humanos, ni de mapas, ni de fronteras. Solo agua, tierra y vida en perfecto equilibrio. África habla con fuerza en este lugar. Y lo que dice, no se grita, se susurra. Porque el verdadero poder del Okavango no es su belleza, ni su abundancia, es su capacidad de renacer cada año, como una promesa cumplida, como un corazón que no se detiene. Sabana, donde la vida ruge. La sabana africana es la imagen que el mundo tiene en la retina cuando piensa en África, una tierra dorada bajo un sol implacable, donde la hierba se mece al compás del viento y las siluetas de los grandes mamíferos se dibujan como esculturas vivientes contra un cielo infinito. Pero más allá de la belleza superficial, este lugar es una danza perpetua entre la vida y la muerte. Es un teatro ancestral donde cada amanecer inaugura una nueva batalla por la existencia. Aquí, el tiempo no se mide en horas, sino en decisiones: huir o cazar, esconderse o exponerse, resistir o caer. Todo es urgente. Todo importa. Ningún fenómeno ejemplifica mejor esa urgencia que la gran migración. Más de 1 millón de ñus, acompañados por cebras, gacelas y depredadores oportunistas, recorren miles de kilómetros en un círculo eterno de búsqueda y supervivencia. Son nómadas sin descanso, guiados por las lluvias, por el olor de la hierba fresca, por una memoria genética tan antigua como el suelo que pisan. La migración no es un viaje, es un ciclo, un rito. Y mientras corren, atraviesan ríos donde acechan cocodrilos, soportan la embestida de tormentas y cruzan llanuras donde los leones los observan desde las sombras. Cada paso es un desafío. Cada cría que sobrevive, un milagro. Los leones, verdaderos símbolos de este ecosistema, no reinan por capricho. Reinventan la estrategia, comparten la caza, defienden su territorio con un celo feroz. Son familia antes que ejército, y cada miembro tiene un rol en el drama de la caza. Las hembras cazadoras, silenciosas y letales, se mueven como viento entre la hierba alta. Los machos, con sus melenas como coronas, no cazan tanto como vigilan. Pero cuando rugen, toda la sabana escucha. Y no es solo un sonido, es una declaración. Un recordatorio de que el equilibrio de esta tierra depende de su poder, pero también de su respeto a las reglas no escritas de este mundo salvaje. En el otro extremo de la fuerza bruta, vive el guepardo. No impone respeto por su tamaño ni por su rugido, sino por su velocidad. Es un susurro en movimiento, una flecha de músculos y precisión. Corre como si el viento lo empujara, como si la tierra misma lo estuviera liberando por un instante. Pero su gloria es efímera. Tiene solo segundos para alcanzar a su presa antes de que el calor, la fatiga y otros depredadores le arrebaten lo ganado.
El guepardo es el ejemplo más puro de lo efímero de la victoria en la sabana. Se conquista, sí, pero apenas por un suspiro. Y cuando la cacería termina, otras criaturas esperan entre las sombras. Las hienas, a menudo despreciadas como carroñeras, son en realidad estrategas complejas, matriarcas de clanes implacables. Ríen, sí. Pero su risa no es burla, es lenguaje, es táctica, es advertencia. Cazan con la misma eficiencia que los felinos, y su estructura social es una de las más complejas del reino animal. Donde otros ven despojos, ellas ven oportunidad. En su presencia incómoda hay una verdad que muchos olvidan: la sabana no desperdicia. Todo sirve. Toda muerte alimenta nueva vida. En este sistema perfecto, incluso el desprecio tiene su función. Incluso en la escala más diminuta, la sabana respira en sincronía. Las aves tejedores construyen nidos comunales como ciudades flotantes en las ramas. Los pájaros picabueyes limpian la piel de los herbívoros y, a cambio, encuentran alimento. Los insectos abren túneles que airean el suelo. Todo coopera. Todo se entrelaza. Nada es aleatorio. En la sabana, cada criatura, por más pequeña que parezca, tiene un papel vital en el guión de la supervivencia. Y cuando el cielo se enrojece al final del día, la sinfonía de sonidos que emerge, gruñidos, chillidos, cantos, no es caos, es el latido organizado de un sistema en equilibrio constante. Y entre tanto drama, entre tanto colmillo y garras, los elefantes caminan con una dignidad antigua. Son gigantes con alma de sabios. No corren, no cazan, pero su paso marca la historia del paisaje. Cavan pozos donde otros no encuentran agua. Derriban árboles para abrir espacio a los brotes nuevos. Guardan duelo por sus muertos. Se reconocen. Se abrazan con las trompas. Son la memoria viviente de la sabana. Y cuando uno de ellos cae, todo el ecosistema lo siente, como si el suelo perdiera un pilar. Porque los elefantes no solo habitan esta tierra, la moldean con cada huella. Y así, la sabana africana se despide del día con una belleza que hiere. Porque aquí, la belleza no es tranquila ni pacífica, es feroz, es urgente, es real. La vida brilla más porque cada instante puede ser el último. Y al ver el horizonte devorar el sol, uno comprende que esta tierra no es un decorado para cuentos de hadas, es el escenario de la más antigua de las historias, la de resistir. África no pide permiso para ser majestuosa. Simplemente lo es. Y la sabana, con su rugido silencioso y su equilibrio feroz, es su voz más fuerte. Lagos eternos, el corazón de agua dulce de África.
En el corazón del continente africano, más allá de las llanuras abiertas y las selvas densas, existen mares encerrados por la tierra, los grandes lagos. Victoria, Tanganica, Malawi, nombres que resuenan como ecos de una mitología viva. Son cuerpos de agua que no solo nutren ríos, sino también culturas, especies, leyendas. En estas extensiones líquidas palpita una África distinta, silenciosa, profunda, casi mística. Aquí, el tiempo no corre, se disuelve. Cada ola es un susurro milenario. Cada remolino, un secreto enterrado bajo siglos de evolución. Si la sabana ruge, los lagos murmuran. Y en ese murmullo, se oculta una de las mayores maravillas biológicas del planeta. Bajo la superficie, los lagos africanos albergan una biodiversidad tan extraordinaria como desconocida. El lago Malawi, por sí solo, contiene más especies de peces que ningún otro lago en el mundo. Son criaturas únicas, joyas vivientes que han evolucionado en aislamiento, desarrollando formas, colores y comportamientos que desafían toda lógica. Algunos han aprendido a criar a sus crías en la boca. Otros han adoptado patrones de caza que parecen diseñados por ingenieros. Pero todos comparten un rasgo común: pertenecen a un ecosistema tan antiguo como frágil. Basta una alteración mínima para que una especie desaparezca. En estas aguas, cada vida es una obra de arte y un acto de equilibrio. Pero los lagos no son solo reinos de peces, son el alma de millones de personas. Las comunidades que viven a sus orillas han aprendido a leer las señales del agua como otros leen el cielo. Pescan con respeto, celebran con cantos, cuentan historias que nacieron en la espuma. Para ellos, el lago no es un recurso, es un pariente. Lo llaman padre, madre, espíritu. Es quien da de comer, quien protege, quien castiga cuando es ignorado. A través de generaciones, han vivido en simbiosis con él. Y aunque el mundo moderno amenaza con romper ese lazo sagrado, en muchos rincones aún resiste. Porque hay cosas que no se pueden reemplazar con tecnología: la sabiduría del río, la voz del agua. En los márgenes de estos lagos habita uno de los gigantes más inesperados del continente, el hipopótamo. Pese a su figura cómica y su andar pesado, es uno de los animales más temidos de África. No por crueldad, sino por carácter. Defienden su territorio con una fiereza que contrasta con la tranquilidad de las aguas donde flotan como islas vivientes. Su cuerpo es un puente entre dos mundos, la tierra y el agua. Durante el día se sumergen, protegiéndose del calor y del sol. De noche, emergen como sombras monumentales para pastar. No necesitan rugir para imponer respeto. Les basta con existir. Y al verlos, uno comprende que, en África, incluso lo sereno puede ser peligroso. Y en esos mismos márgenes, donde el barro se mezcla con el agua y el sol endurece la orilla, yace un depredador que parece salido de otro tiempo, el cocodrilo del Nilo. Ha cambiado poco en millones de años porque no ha tenido que hacerlo. Es la perfección encarnada en escamas. Acecha con una paciencia que roza lo sobrenatural. No corre, no persigue. Espera. Y cuando ataca, lo hace con una violencia repentina, como si el agua misma se convirtiera en fiera.
Pero incluso estos titanes tienen un papel vital en el equilibrio lacustre. Eliminan a los débiles. Impiden el estancamiento. Son los jueces silenciosos del lago, y su presencia recuerda que en la calma también habita la ley del más fuerte. Sobre el espejo del agua, el cielo se refleja con alas. Los lagos africanos son refugio y cuna para miles de aves acuáticas. Los flamencos tiñen las aguas con su rosa etéreo. Las garzas caminan como sacerdotes. Los martines pescadores se lanzan como flechas azules. Cada especie tiene su ritmo, su espacio, su momento. Y al observarlas convivir en ese ballet aéreo, uno percibe que la belleza más profunda de estos lagos no está en sus profundidades, sino en su capacidad de armonizar lo imposible: garras y plumas, escamas y cantos, humanos y espíritus. Es una ópera de vida escrita en gotas y cantada al borde de la existencia. Cuando cae la noche, los lagos se transforman. La superficie se vuelve espejo del universo. El murmullo de las olas reemplaza al canto diurno. Criaturas nocturnas despiertan, entre ellas los insectos luminiscentes que flotan como estrellas caídas. Hay un misterio casi sagrado en la atmósfera. Es el momento en que el lago parece recordar que existía antes que el ser humano, y que probablemente seguirá después. Y es ahí, bajo esa bóveda de silencio y reflejos, donde uno comprende que el agua no solo sostiene la vida, la recuerda, la guarda, la respira. En cada ola duerme un fósil. En cada gota, una historia que apenas comenzamos a entender. Los grandes lagos de África son mucho más que agua dulce acumulada. Son relojes vivientes, templos abiertos, pulmones líquidos de un continente ferozmente vivo. Nos hablan de evolución, de resistencia, de simbiosis. Nos enseñan que no hay vida sin agua, pero también que no hay humanidad sin reverencia. El niño que toca la superficie con timidez sabe algo que el mundo moderno ha olvidado: el lago escucha. Y cuando África habla a través del agua, lo hace con una voz profunda, inmensa y eterna. El imperio del sol, vida al borde de la nada. Hay un lugar en África donde la tierra arde y el cielo pesa, donde el viento arrastra siglos y la arena escribe poemas invisibles. Es el desierto. Aquí, la vida no debería existir, y sin embargo, persiste. África, cuna de abundancia, también es cuna de vacío. Pero el vacío no es silencio. Es una sinfonía de resistencia. El Sahara, el Kalahari, el Namib, no son paisajes muertos, sino escenarios de una danza milenaria entre la vida y la extinción. En estas vastas extensiones de arena y roca, el sol es un dios implacable y la sombra, un tesoro. Y aún así, algo respira. Algo sobrevive. Algo se niega a rendirse.
En este reino abrasador, incluso los depredadores deben ser sabios. La víbora cornuda del Sáhara no corre, se desliza con elegancia oblicua, adaptada para moverse sobre un suelo que quema como brasas. Espera enterrada, inmóvil, cubriéndose con arena, invisible para los ojos del mundo. Solo sus cuernos asoman, como pequeñas coronas de un trono escondido. Caza con paciencia, respira con moderación. Aquí, el exceso es mortal. La vida ha aprendido a ser frugal, a moverse solo cuando es necesario, a guardar energía como quien guarda fuego en la oscuridad. En el desierto, cada movimiento es una decisión de vida o muerte. La gacela Dorcas corre sin miedo en un paisaje donde ningún refugio parece posible. No necesita beber cada día. Su cuerpo ha sido esculpido por generaciones de sequía. Extrae la humedad de las hojas secas, sobrevive con lo mínimo. Pero no es débil. Es liviana como el viento y rápida como una promesa. Su agilidad es su escudo. Vive en comunidad, sin dejar huellas profundas, como si supiera que el desierto no perdona la arrogancia. A diferencia de otros grandes herbívoros, no busca conquistar el paisaje, sino coexistir con él. Y esa humildad silenciosa le ha permitido permanecer donde tantos han caído. Y luego están los verdaderos maestros del desierto, los dromedarios. No caminan, flotan. Sus patas largas y acolchadas los convierten en navíos terrestres, cruzando océanos de arena sin un atisbo de fatiga. Pueden pasar días sin beber, alimentándose de plantas espinosas que otras criaturas ni siquiera tocan. Pero más allá de su biología, lo que asombra es su vínculo con el ser humano. Han sido compañeros de caravanas, portadores de culturas, testigos del comercio ancestral. En sus jorobas no solo llevan grasa, llevan memoria. Son los puentes entre oasis, entre pueblos, entre mundos. En cada paso, transportan el pasado y sostienen el presente. En el desierto de Namib, donde la lluvia no cae, sino que flota en forma de niebla matinal, un pequeño escarabajo ha encontrado una manera de vivir que bordea lo mágico. Cada mañana trepa la cima de una duna, levanta su espalda hacia el viento húmedo del océano y recoge gotas de agua con su caparazón. Luego, simplemente bebe. Sin fuerza, sin violencia, sin ruido. Este insecto diminuto encierra la sabiduría más profunda del desierto. Adaptarse no es imponerse, sino comprender. Y comprender no es saberlo todo, sino escuchar. El escarabajo escucha al viento. Y en ese susurro encuentra la forma de existir. En el sur del continente, el desierto del Kalahari alberga una sociedad diminuta, pero admirable, las suricatas. No son solitarias, sino comunales. Se organizan, se turnan para vigilar, cuidan a las crías ajenas. Parecen frágiles, pero su fuerza está en la unión. Cada día es una coreografía de búsqueda, de protección, de comunicación. Se advierten con gritos, se acarician con ternura. En un entorno hostil, han aprendido que la única forma de sobrevivir es no estar solo. Y mientras escudriñan el horizonte con ojos atentos, uno se pregunta si tal vez los seres humanos no tenemos tanto que enseñar, sino mucho que aprender.
El desierto no solo forma criaturas, forma espíritus. Para los pueblos del Sáhara, como los Tuareg, el desierto es hogar, escuela y templo. Han aprendido a leer las estrellas, a guiarse por la arena, a encontrar agua donde otros solo ven sequía. Pero más que eso, han aprendido a vivir con poco y a valorar cada gesto. Compartir un sorbo de té en medio del vacío se convierte en un acto de abundancia. Ellos no temen al desierto, lo entienden. Y en ese entendimiento, lo respetan. Porque saben que quien desafía al desierto con arrogancia perece. Pero quien lo escucha, quien se alinea con su ritmo, puede florecer incluso en la nada. África termina donde comienza el olvido, en la arena que borra huellas, en el calor que diluye horizontes. Pero incluso allí, donde el mundo parece apagarse, África respira. El desierto no es ausencia de vida. Es vida concentrada, codificada, transformada en una fuerza que no necesita ruido para existir. El viento sopla, la arena danza, el cielo arde. Y en ese crisol de extremos, una verdad resuena: la vida no se rinde. No importa cuán dura sea la prueba, cuán seco el camino, cuán solos los pasos. África, incluso en su silencio más brutal, sigue latiendo. Salvaje, indómita, eterna. África no es solo un continente, es un latido antiguo que aún resuena en cada rincón del planeta. Aquí nacimos como especie, aquí la vida se reinventó millones de veces y aquí, todavía, sobrevive con una fuerza casi mítica. Desde las selvas umbrías hasta los desiertos abrasadores, cada criatura nos recuerda que la existencia no es casualidad, sino voluntad. La tierra africana habla un lenguaje sin palabras, hecho de rugidos, silencios, miradas y migraciones. Un lenguaje que solo puede entenderse con humildad. En su equilibrio, en su drama, en su belleza feroz, África nos confronta con una pregunta esencial: ¿seremos dignos de este legado salvaje? Mientras el mundo gira a un ritmo cada vez más veloz, África se mantiene como un espejo de lo eterno. En ella se encuentran los secretos de la evolución, los pactos entre especies, las historias sin escribir del mundo natural. Pero también, los peligros de la indiferencia humana. Cada río que se seca, cada especie que desaparece, cada bosque que arde, es una página arrancada del libro de la vida. Y sin ese libro, no podremos leernos a nosotros mismos. Porque proteger África no es solo proteger animales. Es proteger la memoria viva de la Tierra. Si este viaje por el corazón salvaje de África te ha tocado, te invitamos a dejarlo saber. Comenta lo que más te sorprendió, lo que te hizo reflexionar o simplemente comparte qué especie te fascinó más. Suscríbete a Criptofauna, donde cada semana exploramos los rincones más increíbles de la naturaleza con pasión, ciencia y respeto. Porque cuanto más conozcamos este mundo, más lo vamos a cuidar.